Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Allahu akbar. Wai, yɔɣu nima yi biya ti fama bahi. Yi biya ti fama bahi. Kuma yo. Yɔɣu nima yi biya ti fama bahi. La ilaha illallah. Tiŋgbana yuma pam. Ka m paɣa zaɣisi ma. A ku so dola ti fama bahi. Yi so dola ti fama bahi. Yɔɣu nima yi biya ti fama bahi. Wai. No. Yɛlimaŋli ka ti doli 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 ka di ti lahi ti kpe a sani. Tiŋ maa man ka waɣa galiga. Ah, bɛ tib o. Ee, bɛ tib o. To bɛ ni lee tib o maa ka bɛ yɛli ni di galiga. To. Di yɛn gal o. Di bɔrila munafiki so. Oi, tiŋ maa. Ee. Ka yiŋɔ man tiŋ maa munafiki lala. Tiŋ maa nyɛrila ti kum. A nyɛ o. A ba tiŋ nana a ba n ba wula ŋun ka mi nyɛ ti kum yiŋɔ. Waya. Tima. Wula ka mi nyɛ ma to kum sɔŋ wa. Naa, o yɛli ma wula ka a kana yiŋa nti yɛli ma wula yɛtɔɣa. Ka m mini kpana la nyɛ tab yiŋ ŋɔ. A yi o zom Naawuni zuɣu bɛ yɛn yɛtɔɣ shɛli polo ŋɔ m ba wula la n mi kana yiŋa. A tammi. A gooni la babila napo din ni ka a daa lee kpɛra ka ti yina hal nti ba gooni. A tammi teema. M ba ŋɔ a mali ŋuna gba Kpana la n-daa bɛn kpe ba mi dɔɣi nimaani. M ba wula a maa gba nyihim ma. Ban suɣilo, ban suɣilo. M ba wula gba nyɛla laa ti kum maa. Naa foma. Foma, to foma. Saya. Ba nyɛ daa kana ti yɛli ma ni ti yiŋɔ salima salima su ŋun la ka ti bɔri ni yiri ŋɔ ni wuntaŋ la ni bɛ tɔhi puuni sani. Oi. A'a, ba nyɛ daa yɛli ma. Oi. Ya pa nyini. Oi. Tiŋ maa n ʒili m-bɔŋɔ bee? Sama. N ʒili m-bɔŋɔ bee? Yɛlimaŋli mani tiŋ maa. Nyɛ daa ka ti yɛli ma. Kuna fiki yɛla a suma ka ti leei paɣa maa. Lala m-bala, nyin daa ka ti yɛli na ni ni sula salima. Yɛlimaŋli m bi yuri mi tuha. M bi yuri mi di duri ma mi. Abba. A kurili. Mi taali naai na yini. Ti bahim ma. To. Pumpɔŋɔ ti nyɛ ti munafiki maa. Wula ka ti yɛn niŋ? Di ka yi sɔɣi pila suhu maa kaman pumpɔŋ. Jide, wani na yini ka damoi maa, ka bɛ ka ti zuɣu chaŋ ti yihi o suhu maa. Tiŋ maa bɛ yɛn yɛla kuma mi ka yihi n suhu ŋɔ bɛ yɛn nɛmi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So bɛ na boya. Diba. N ba tura. Pumpɔŋɔ. Yàrá yẹn nọ kum. N bɛ yɛlɛ. Yɛ pa. N bɛ yɛlɛ. Ni daa chaŋ bɛ kuloma tabi kpe. To si zuɣu kum maa yi maa zuɣu n lab a zuɣu la yaɣa yɛn kpe. Zaŋ o chɛ ma. To a nyɛ ni yɛla maa suhu maa yiri ba yihi paɣa maa naan dali amaa a tuum biɛri maa zuɣu shee ba yihi so maa ka n zaŋ Ka chaŋ bɛ chɛ ma. Zaŋ o chaŋ. Wai, so bɛ na. So bɛ na. Kunye mundini Biche wumbu biche nyibu okurtimi ka zuhura Aba de bang Da yili yi kul damda de bang Bambal bi yi zabra de bang Mampanguna Ompona wuna Nti yelmangli Tungmara Bangma mang tabiaku Tungmara Bangma mang tabiaku Tungmara Bangma mang tabiaku Narabang Narabang kati Tungmara Bangma mang tabiaku Tungmara Bangma mali O wum kpe n-zaŋ gari kpɛha ti yɛli Ŋun bi bɔhim shɛli o bɔhila tuɣiligu Munafiɣilim kɔŋko n-nyɛ ŋun di ni Bi chɛ wumbu bi chɛ nyibu o kuritimi ka zuɣura A ba di baŋ nayili yi kuli damda. A kpee nyɛma din mɔri ma kunkuna yi to taba shɛli n-yɛn maɣisi. Nasara, nasara. Nasara, m bɔri ma ni biɛla. N suhu na ʒini gbaai duu kaman n suhu ni gbaagi a shɛm. Nasara kam ni yɛn niŋ n nyaa ni niŋ. Pun yɛla alikauli shɛli din be mini bɛ ni ya sunsuuni. Lala alikauli ŋɔ maa di ku tooi yiɣisi zuɣuri tu ni a baŋ li ka wum li ka gbaai li. Nasara, n yaa yaɣiya ni m bɔri bini ka kɔŋ li n nyɛvili puuni. A nya lala alikauli ŋɔ maa di yɛn dila nyɛvili gba m mali shili guli m bɔri ni a baŋ. Luɣili kam ka n yɛn zaŋ a kpe, insha Allahu ka ti nya faako, Naawuni yiko n ni zaŋ a kpe, ka o ku chɛ ka a suhu ʒiya. Ka o nyɛ o wahi ka zaŋ o kpɛrida ʒim wahi la n-nyɛ maa? Eh! N chɛfuri, n nyɛla m baɣa baɣa n-daa ti taba, zaŋ a wahi ma. Zaŋ a wahi ti ma. Toyi mi n-kum gari a liri ŋɔ maa. Din chɛ ka yi yɛli toyi n-kum gari a liri ŋɔ maa, lala ti ma n-kali. A mi ka shɛli ka yɛn naan mali li, dakoli n-yo koro n-yɔhim o maŋ maa. Tilaa maa bela kpiɔŋ kuli labina dɔɣi. Dini n-nyɛ ti bia ni pumpɔrim tia ni ti varisigu. Nasara, nasara. Di zuɣu di ku kana shɛm ŋɔ maa yaa, nyin ka o yɛri ŋɔ maa. A nyini. Ŋuni? Nyini ka o yɛli. Mani? Eh, bee ni nya ŋun ka a yɛri o, ŋun sani ka a lee jɛndi bɛ? M ba Prem, inim ka n yɛri maa. Di niŋla wula? Tɔ ti bɛn chaŋ. Man ni ʒe ŋɔ gba, man ka cheche gba din yɛn chaŋ ti buŋ yɔɣu ni ti chahi ti lahina. Balee di, m mi ku chaŋ n naba zuɣu ni n-chaŋ ti chahi ti lahina Ti ku ka ti yɛra tib a ba. yɛma. Man wɔɣiri lana bee man kpaliŋkpaa ka n dapali muni ka o ti yaagi o noli n-yɛli doo m bɔrimi ka o zaɣisi eh? Jironkɔɣu yi bi nya saamba ka di ŋun ŋuna yin yahi yɛn nyɛ yinya. Ni noo yi bi nyuri kom, amaa o kpaari bahira. Ka a kɔra ni kom, o kpaagi ankora ni kom bahi din di o. Ŋuna n-daa chiri gbaali o sooja maa, maa ni yɛli m bi nyanda. Daadam ka bɛ lee lɛbigi wahu ŋɔ. Daadam ka bɛ lee lɛbigi wahu ŋɔ. Ka a bɔri ni o lɛbigi daadam. Jɛŋgɔɣija, a duri kpaai sariba. Labisi su, labisi su. Hai kamna. Nyin nya bee ni nya maa bee o? Baba bia nya. Bɛ nya bi deegi o maŋ so, o ba piri ni maan zaɣis o. Ma bɛ bi saɣisiri nir yoli o tuma ni. Agbuna yaa fo chichi ŋɔ bi damdi ka a ti chaŋ ti kpa fuɣi ŋɔ lan yi lan yina kpe ni fiɛb o ka o baŋ. Chop! Nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Koliba zalisa 1 and 2. Tam shɛli ka n chaŋ ee, yɛn ti leei ambasada. Ti shee ambasada? Haa, kamani a ni kurigi ti be shɛm ŋɔ maa kpe bilan yaɣila. Yaw chaŋ ŋɔ zuɣu ka n jina a mirima maa ni, ayi ŋɔ. Kamani a ni nyɛ ninkurigu ka saɣi kpibu ŋɔ, a di kuli yɛn lɛbila bibila ŋmɛri a life. Naawuni albarka niŋ a ni. Bɛ ni kuli dɔɣi man hal ni zuŋɔ, man mini kpibu yɛla kuli kpɛrila tam. Man na ʒini kuli gariti n-nya o ka ka puhi o zuɣu, man mini o yɛla bi kpɛri tam. Di zaa naaya. Shanya man daadaka maa, adaka wurim piɛm. Ka a ni ti kpi ŋɔ yɛn di a fali. Ala wala kpibu lan be maa. M bi yaa yɛli maa mini kpibu yɛla bi kpɛri taba. Din tooi niŋ ka ti na bi Ah, bawo bawo. Koliba zali zaɣa 1 and 2. A ni yɛn pili aaya maa bɔbu hali ni din dali, a be n-nya binfɔŋ. Fafa mini falinfaɣu fɔŋɔ na. Ya maa doli bɛ. A mi nyina maa paami ka a ti ku ʒiya n-yɛri ka di ŋmanila pɔhim kanna maa. Ti ya ŋɔ, bɛ bi mi bɛ ni yɛn niŋ shɛm suhi a du shɛŋa din yɛn chɛ ka kpibu ŋɔ taɣi. Bɛ naɣ tuurila ti suhuri bahira. Jiŋli kam ni, bɛ darila kum loori zaŋ zali, ka tɛha bala. Baba ka daa yɛn larigila n daamiliya moto maa zuɣu. O yɛn kulimi nti zaŋ n yidana na maa yɛn nyɛla ninkuri suli kuli ti sɔŋ o la ka a zaŋ o moto ti o. Wula ka yi zaŋ o ninkura yi be shɛm maa? Koliba zali zaɣa 1 and 2. Ka lee wuhimi ni tiŋ maa yi deei wariwari nti paai tiŋ maa ni, a yi kpimi ni. Di naam maa. A ku lahi kpi. A mi ku kurigi. Ka bia maa paɣisi hali nti baŋla a tiŋ maa. Kuro la ka bɛ zaŋ kɔhi miliɔn dibanu ka a ti ku ka ti ye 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 ye. Nyin yuli pun kpe gbana ni moto ŋɔ mini samli maa ka n zaŋ a chaŋ polinsi maa sani bee ka n kpuɣi moto ŋɔ yi bia maa ni bɔri shɛli. A bi saɣi nuu maa ka gbubi o la, a ni lab a tapaɣa luhi tiŋgbani ni ka a nya a bi tiri a ba ni n-tabi jilima. A ma la ba? M ma la bo? N daa bi bɔhi a ba mini juɣu ŋɔ lee gari o kpee. Man ba mini juɣu? Tom pɔi ka bɛ labisi, eh? A ni kana puhi puhiri shɛli ŋɔ maa, ka a yi kuli naai di daba ata ka so yi zaŋ o bia kana ni a lab o lani ni gili bɔyi shee bɛ ni puli la bɔɣa ni tiŋgbana ka a ba ti zo n-labina yiŋ ŋɔ. Koliba zali zaɣa 1 and 2. O bi niŋla nimmoo. Ban dɔɣi do Yisa yɛli ni o bi kanna polinteesa. N lee ku nyɛ bo ka yi ti ku piti n-nyɛ vɔɣu ka wɔɣisi li. Wo purukusu, wo nanti nanti, wo zigi zigi, wo zigi zigi, wo bia. Oh, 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 oh. Gbana. Koliba zali zaɣa 1 and 2. Foma, yi kamina ti puhi ma zubu ka m bi tooi zu n-tin ya, ka di ti nyɛ yi chɛ ti zaŋ siyaari na ni o ti gbaai ma. Ka chaji maa ni yiɣisi kamani ala. Asiba ŋɔ a pun suula a noli di paya a bi suuli. Di a ni tooi po ni a naabu ni. Yaa yɛlima ka tima di pa taali timma yɛli ka ti niŋ ka yɛltɔɣa shɛli. Ka daa shiri n deemi. Ka daa yɛn zaɣisi gbaŋ gaŋ maa ka a shiri zaŋ ti da. To bia ŋɔ maa o bi niŋdi alibarika a ba yɛli ni gbaŋ gaŋa to a kpuɣila a maŋ ka di niŋ dibayi n suhi anfaani. Din niŋ dibayi dali o ti yɛn yɛli ni a tim o dibata ka expectiri dibanahi ashe a ku nyɛli. Koliba zali zaɣa 1 and 2.